mauvaise soirée. Un soir de mai, trouvant que vivre est un ennui, sûr du spleen de demain par le spleen d'aujourd'hui, j'allais, le front courbé, les yeux fixés en terre, sur le calme trottoir d'un faubourg solitaire, sans voir s'ouvrir au ciel les étoiles en fleurs, quand soudain un placard de sanglantes couleurs, auquel un bec de gaz jetait son rayon triste, au passage m'apprit qu'un club socialiste se tenait le soir même à 20 pas seulement. Et j'entrai là, conduit par mon désœuvrement. Le dégoût m'arrêta sur le seuil de la porte, dont je fus suffoqué par l'odeur fauve et forte. Dans la salle, un hangar au toit fumeux et bas, quelques bastringues abjectes de filles à soldats, ayant encore au mur les tarifs de la danse, s'entassait une pauvre et sordide assistance. C'étaient les meurs de faim et les désespérés. Ils étaient assis là, coude à coude, serrés, comme ils auront un jour dans la fosse commune, rongeant leur brûle-gueule et leur vieille rancune. Et l'on ne remarquait d'abord que tous ces dos de travailleurs envoûtés par le poids des fardeaux. Mais, au fond du hangar enfumé, le gaz brille, tout là-bas, sur l'estrade, où, les soirs de quadrille, le dur piston se mêle au violon grinceur, siège le président et les deux assesseurs. Lui très chauve, eux barbus de farouche mine, trois têtes de tribun ouvrier que dominent l'énorme Marianne en plâtre, au blanc regard, triomphante parmi les rouges étendards. À côté d'eux, parlant d'une voix lente et grasse, l'orateur est debout près d'une contrebasse. Que disait-il, avec son accent faubourien? Il disait que les uns ont tout, les autres rien, qu'on n'en a pas fini de l'antique esclavage, que c'est à regretter presque l'état sauvage, où le chef, le premier aux guerres comme au jeu, est du moins le plus fort et le plus courageux. Il montrait, dans sa simple et cruelle logique, le peuple condamné par un destin tragique, les inégalités debout comme autrefois, la dureté des mœurs plus forte que les lois, le richard ayant chaud près du pauvre qui gèle, et l'injustice à tous les degrés de l'échelle. Il dénonçait, fermant son poing de révolté, et scandant quelquefois son discours irrité, du profond jaillement de la bête qui souffre, l'éternelle misère élargissant son gouffre, le tribut qu'elle paye voit toujours grossir, de la chair à canon, de la chair à plaisir, l'engrenage d'acier qui dévore et qui tue, ceux que l'on fait soldats, celles qu'on prostitue. Tout effort écrasé par le lourd capital, la vie horrible avec la mort à l'hôpital. Enfin l'affreux tableau de la détresse humaine, grossi au microscope effrayant de la haine. Il disait, remontant le cours des temps passés, les anciens appétits qu'on n'a point apaisés, la politique avec son infâme cuisine, les révolutions, montagnes en gésine, accouchant d'un tyran militaire ou bourgeois. Allait-on se fâcher pour de bon cette fois, et demander son tour, et redresser l'échine, un coup de dynamite à la vieille machine? On peut vaincre à présent, on en a les moyens, tout briser, tout détruire, aux armes, citoyens. Et comme les bravos éclataient en tonnerre, je vis passer, dans mon esprit visionnaire, des guenilles hurlant sur des tas de pavés, des hommes aux cheveux épars, aux poings levés, qui portaient, en roulant leurs yeux d'épileptiques, des têtes et des cœurs tout sanglants, sur des pics. L'orateur s'apaisait. Il voyait maintenant le triomphe du peuple au lointain rayonnant, et, perdant tout à coup sa féroce éloquence, tombait dans la bêtise et dans l'extravagance. Son rêve était inepte et vague encore plus. À peine ai-je gardé le souvenir confus d'un phalanstère énorme et que l'ennui consterne. Presque un pénitencier, presque une caserne où votaient constamment les citoyens égaux. Comme en prison, chacun sa part de haricots. Toute la nation mangeait à la gamelle. Le mâle choisissait librement sa femelle. Les machines avaient supprimé tout labeur. Les champs se cultivaient tout seuls, à la vapeur. Puis un ordre écrasant, dont nul couvent n'approche. Repas, sommeil, amour, tout au son de la cloche.
Que sais-je, l'idéal enfin qu'imaginait ce furieux, soudain redevenu bénet, c'était de ployer tout, cité, hameau, campagne, hommes, femmes, enfants, sous le niveau du bagne. Mais je n'écoutais plus ce dément qu'à moitié, et je sortis, levant l'épaule de pitié. Oh, l'admirable nuit dans la clarté stellaire, le chariot, guidé par l'étoile polaire, flamboyait dans le ciel d'un azur ravissant. Le chemin de Saint-Jacques était éblouissant, et, comme un fleuve ayant des diamants pour ondes, s'écoulait à flot sa poussière de monde. J'avais fait 200 pas encore dans le faubourg, quand jusqu'à moi parvint, d'abord confus et sourd, mais bientôt plus distant, un suave cantique. Petite église ouvrait là son portique. On y chantait le mois de Marie, et ce chœur, de fraîche voix d'enfant, m'attendrissant le cœur, dans la profonde paix de cette nuit si belle, pieux pour un instant, j'entrai dans la chapelle. Tout m'y charma, lançant parfum vague et pur, la fuite des piliers dans l'édifice obscur, où brillait seul l'autel tout radieux de cierges. L'orgue, dans l'unisson des enfants et des vierges, laissant rêveusement son soupir se noyer, tout, jusqu'à la fraîcheur de l'eau du bénitier, où je trempais l'index par ancienne habitude. Ouais, mais je trouvais là presque la solitude. Je vis, en m'avançant sur un des bas-côtés, l'église aux 3/4 vide et ses bancs désertés, des figures cherchant l'ombre à peine vivante, quelques femmes en deuil, de rustiques servantes, les fillettes des sœurs en bonnet de linon. C'était tout l'auditoire, et point d'hommes, sinon de pauvres vieux tournant entre leurs doigts de cire le chapelet des gens qui ne savent pas lire. Tout à coup, dans la chair, un vieux prêtre apparut et prêcha. Son sermon était simple et tout brut, le ton d'un paysan et l'ardeur d'un apôtre. Que disait-il? Hélas, à peu près comme l'autre. Il disait rudement que le siècle est mauvais, que nos efforts sont nuls, nos travaux imparfaits, que l'homme voit toujours s'écrouler ce qu'il fonde, que le mal et l'erreur sont puissants en ce monde, que nos rares espoirs sont aussitôt flétris, qu'ici-bas nous vivons, ainsi que des proscrits, dans les soucis, dans les douleurs, dans les alarmes. Et pourquoi cet exil de chagrin et de larmes? Pour l'antique péché de parents inconnus? Mais la mort délivrait, non pas au seul élu, le prêtre promettait, la figure éblouie, un lointain paradis dont l'on non seul ennuie. Quant aux autres, le Dieu d'amour et de bonté, pour une faute unique à jamais héritée, leur gardait sans pitié des faiblesses humaines, l'inique et monstrueuse éternité des peines. On ne sait quel absurde et ridicule enfer. Mais en se soumettant à cette loi de fer, pour se présenter pur à la fin de la route, suffit-il de prier, de se soustraire au doute, d'accomplir saintement les devoirs du chrétien, d'aimer autrui, de dire et de faire le bien, et d'imiter Jésus comme un humble disciple? Il faut croire en un Dieu, tout ensemble, un et triple, au corps de Jésus-Christ dans le pain sans ferment, aux morts ressuscités du dernier jugement, au Fils né sans péché d'une vierge sans tache. Et la raison, et c'est qu'une chèvre à la tâche, et qui ne peut brouter dans le pré défendu, est à jamais captive, et qui doute est perdue. Je l'entendis longtemps parler d'une voix dure, mêlant son dogme trouble à la morale pure, et dans son rêve noir et respirant l'effroi, jetant les mots d'amour, d'espérance et de foi, pareil à l'orateur qui, sous le drapeau rouge, parlait aux malheureux réunis dans le bouge, de progrès, de bonheur et de fraternité. Je sortis de l'église encore plus attristé. Les astres scintillaient, la nuit était sublime, et, levant mes regards anxieux vers l'abîme, où, lançant jusqu'à moi leur sereine clarté, vibraient les milliards de mondes habités, je me sentis étreint par une horrible angoisse. Hélas, hélas, au club comme dans la paroisse, venait de m'apparaître, ces quelques moments, l'instinct et l'idéal dans leur égarement, et le vieux désespoir de la pensée humaine. Où donc est la loi vraie? Où donc la foi certaine? Qu'espérer? Que penser? Que croire? La raison se heurte et se meurtrit au mur de sa prison. Besoin inassouvi de notre âme impuissante, du monde où nous vivons, la justice est absente. Pas de milieu pour l'homme,
esclave ou révolté. Tout se comprend d'abord par une vérité, et comme ces beaux fruits des bords de la mer morte, qui, lorsqu'un voyageur à sa bouche les porte, sont pleins de cendres noires et n'ont qu'un goût amer. L'esprit est un vaisseau, le doute est une mer. Mer sans borne et sans fond, où se perdent les sondes. Et devant le grand ciel nocturne où tous ces mondes étaient fixés, pareil au clou d'argent d'un dais, j'étais triste jusqu'à la mort et demandais au sphinx silencieux, à l'Isis sous ses voiles, s'il en était ainsi dans toutes les étoiles.